Itu isi Facebook ini. Alai dah, eh. Panjang juga dah. Hilang kami ya. Yo. Hah? Payuang-payuang ni, wah, kabut. Tapi dia dolok je lah. Jangan jadi domam. Ya. Masih dia. Dia domam, Bang. Buat barang bujawi bak arah. Jalan Honda sikit ado. Ambek. Iyo. Aki tali rakam, Pak. Buka bajak tu, Bi. Buka bajak tu. Buka bajak tu tadi datang. Ha. Anak tu, bang. Ayo, lebih. Ayo, lebih dulu. Awak anak lua. Bayawi ya. Kau pindah asing. Jadi, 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 jadi. Sip, sip, sip. Jadi. Nah, assalamualaikum. Yo. Jangan leleh nanti deh. Enggak, cuci kurang ya. Aman. Yes, yes, yes. Dari baru. Capek lah ini tu. Capek kalau ini. Nampak orang ada je kamera ni. Paman dia ni. Pernah di kandang emang, Mami. Iya. Siapa? Bapak, eh. Bang! Ada, Bang. Sama. Mak lagi. Jangan, nak, nak. Gaya. Ikan tu tangkap orang. Lah, godang takut lah ini. Langkau, langkau. Tidak paling di. Ni, dia tangan tu. Ah, apa, ambil dia kaki. Baru masuk ke dalam. Dia pacin, kalau. Dia nak beli pun pacin. Dia ada. Iya. Saya jauh. Rumah kami lari dulu. Betul. Pacian. Togak, togak. Rajang ini togakan. Iya. Orang bangkiang begini. Hei. Balik ka mana, Pak, sini, Ustaz? Coba dulu tu sama Pak Ibu orang kan, weh. Jangan, Pak. Lari kan ni. Iya. Eh, lampu. 8 jam, lo linggo pai di kain, kadang. Tumbuak. Tali tu agak sanggup tu.